Yang ko bara ko? Ago 200, 200, ciek. 200. Ya. Ko? Ko 500. 500. Yang ko? Iko lapan lah, 800. 800, eh? Ya. Lapan, ya. Iko yang ko, lai banyak stok lai? Tanah banyak stok mah. Oh, agiah ko agak sapo lah, agak 200 buah. Banyak mah. Oh iyo, kami ado pengadaan. Iyo, 200 buah. Ah, ko 200 buah. Yang iko agiah agak 500. Jadi. Yang ko agak 1000 buah lah. Alhamdulillah, deh mah. Ya. Ya, bisa pagi dikirim ya? Bisa, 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 Bang. Bisa, oke. Arago sapo mah, Bang? Kalau aragonyo 5.600.000 ado mah. Bisa. Lah, iyo nah. Aman. Pokok yang tigo jenis ko. Ah, bisa, bisa. Lah, jumlah lah catat ya. Alah, alah, alah. Ah, lah. Ko DP lah ya. Ko DP-nyo. Bawa barang lo. Bawa sampel. Bisuak dikirim ya, yang sisonyo ya. Tapi ya, ko sampel 7.000 yang baca caronyo. Lah, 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 lah. Lagak-lagak rang kayu, barang den.